kokborok kothoma. Hai berok norong nai tongo kokborok kothoma YouTube channel phaidi hingkangke tini kaisa kokborok kothoma belai no khnato phaidi hingkangke tongte o kothoma no seng khnani lene busuk jortu sini bagai nangmani. O kothomani mung kha sini borok khlaimia mani kunu mung sapono kurui takok tei bokok song je tapsak jora samung khlaijagi phaimani bebak no manthoto ya jinis khlaijagoi tongbayu nini plan hindi podre po jeo phone android hindi kok samarok oborno baibini khengke sing baibi horisi sarimiya tobo phone so sing tabo use khlainai phone te dei tonglayu takok tei bokok song obono phaidi o kothomani mung kha sini borok mungsapono khlaimia mani kurui kaisa parao serai khorok nei tai borokni boyos wngkha 10-12 bochor 10-12 bochorni bisingo borok nei belai no kaglaya borok thanglayo tai school porilayo tai sapurbo ek tukupurbo ek tongpurbo ek tai thupurbo ek hake mangno borok tori phirjajaka hake tongte mangkhano borok akini bos horongmani pore hingkano borok agi ni je para kasamo thungte berete agi je para kasam aro boi je sari thangbaikya aro nokthai kaisa pung kri khang ma jagao akami bolong khai tongbaikya tai akami o borok thangai thasuk chana hningai borok adi nokhe thanglaikya hake thanglaikya hingkano tamongkha hamale aro je agi akami ni borok kwa kothoma ka khurmani akwa o serai masa okra 12 bosor boyosni bo kwa o kalai thangka tai kalai thangka hingkano aje serai te masa asrai sikon hingkangke bo yang buini help sanani nani kher nahar baye yesi yagra tai yesi yagra help sanani nahar nei pro borok masa puno nugliya tai bo kisapuno palamalia je tamo khaini kya tamo soknai kya amang simang ngini tongkha tai hake tongte khane yang nahar ni nemani balting kaisa tai duri kaisa mangkha botai phat khlaiye a balting pai duri no tubu uinai boa kwa wo khlaiye khiklai rohonani nangkha khiklai rohori payment pore hingkano a srai je kwa kalajak abo ko balting asugoi duri romnani nangkha apro keno oje srai je sikon tongnai jeng kwa sakao bo krang ma khlani bo asika duri no sotona nangka asika duri no phanai sotona nangka je aje hilikma bini sei kotoma se teruk khe sotonjagoi sakao kasai phai भाई साहब अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया आपने जी और हाँ लाइक कीजिएगा और घंटी बजा दीजिएगा जी ताकि अगला जो नोटिफिकेशन है आपको आ सके nyani nangkha tai saka kasai phaikang kano kubui no kaham kereng kano asrai kwani saka hakungo kasai phai mangkha tai borok ni kabak laikya kirti ting tai borok wana jak laikya aproke borok tamong khamale parao phaini nangkha tai parani borok tai singlanya nangkha norok kni biang thang tangkha tongilai hamini singpuru hungkano borok kni je gotana gotimani abono salanyani nangkha tai abono saka hungkano boi kebo phuno bisa sajanai krikha tamoni bagai himale asike oje srai je asik srai okra je hilikma kalai thangmani bahake osrai ba balting bai duri rohori ba asi hilik mano ba boba sotonoi tisawoi manai hininai boi kebo phuno bisa sajagya karon boba balting thaise sakwani tisai manglak blasa hinglainai boi boroni kokno bisa sajagya tai parani borok mani nai rok boni kokno je kubui ni mani nai rok onek kom borok no maniu phaidi hingke takokte bokok song oros gisa satai tongo je osrai le bo balting thaisa se tui je sorpresi tisai manani antas kri hingkangke bo bahai ke bina je bini je
bufayung no beta no bo bahai kya se healing mano afuru kwao kalajang no bo tisawoi mangkana orono sini kaisa প্রশ্ন বা question mark asayu bahai ke hamale takokte bufuk song bini bekhang ka ekdum krakha wansokja krakha bahai ke wansok hamale ang jeske puno o duri no ti sanan nangnai ang bono sotoni ti sanan nangnai hinke bos thini kya abo bini bekhawo ekdum krakha wansoka tai bo suru ti sanai ke ti sanai no tai phan de ka aske rekha je bo ti sanan nangnai honi phan de ka tai o phan borni phajangke bini bisas je bini musungmu je bini naharmo ekdum ti sanan nangnai hini wansoma bai ase bini attitude khani energy phainai bini kare sungini bo tisawoi mano sung kongni kok puni khukro khana takte bohuk song jano sini boro rongno swar noi doito rong manu khangke podre pot tise khibiu podre pot ke khlai khibiu hanai hanmar nugo abo bhaike nuk a phan boroni phai je mane hili hili ruti sawo swang noi phegi doito ngoi rokhni khnao te a phan boroni phai অবনো যে টি সানাই হিংকে টি সেমানাই তাই जों जेखुनु सामनो पुनो अमनो खालायनि हिनि खालायजा हांका आ सामो जिसके पुनो सानाय सानाय जदि आ सराय जे कुआओ कलगै थांपुरो जदि गाना गिनुओ बुइतं खांके असराय ब ति साउसे मांगला खामो तामनि बागै हिमालय नोंलासो सिगन सान नों बनो बाहाय ति सेमानाय हिनि साकामो तै नों हायनो मायनि यादा नों बरो बनो पाइनाय हायो खनिनाय बयबे हिनजा खांके बयनि बखा दुरबल ngैनाय माया ओंखामो आ बागैनो बखा क्राक मानि नांगौ ताहुते बहुत सं फाइदि हांके जों कथमानो खोनावै अबन शिखा मानो जे कोनो सामुंनो जों बखारवै जदि काहामके खालायके हांके सिनि बखाना काहामके बुजिखा हांके आ बखाओ बबतिके फान फाय बियांतिके फान फाय आबो जारा खालायनाय बरनो तरके सायमानाय ताय आंखा खायो नर आनो कथमानो खोनावै बेलायनो मोटिवेट ताई मोटिवेशन जाखना ताई बेलायनो खना टक जाखना हनाय आंखा काओ ताई नरक तेबो काहाम काहाम आनि यूट्यूब नियो कक बरक कथमानो खना मुसं खांके लाइक कमेन्ट ताई सब्सक्राइब बेल आइकन खान्या बागै तापकदि ताई तिनिनि बागै आसा जरा नंग सितों जतनो काहाम तंदि जतनो